Bienvenidos. Somos estudiantes del curso de Lengua y Comunicación de la Universidad Científica del Sur. En esta ocasión tenemos el honor de presentar la lectura del poema Aquel bello pariente de los pájaros, una de las obras más emblemáticas del destacado poeta peruano César Calvo. Este poema expresa la ruptura del poeta con su inocencia juvenil al enfrentarse a una realidad injusta, revelando su compromiso con el dolor y la lucha de los demás, y pertenece al libro Poemas bajo tierra, publicado en Lima en 1960. Docente del área, César Humberto Olivares Zacate. Integrantes del grupo, Amado Díaz José Alejandro, Gente Flores José Luis, Sotelo Tawa Piero André, Azaña Valle Jeremy Rafael, Marín Ibarra Xiomara Lucina. A continuación, el poema. Aquel bello pariente de los pájaros, que escondía su sombra de la lluvia, mientras tú dirigías sobre ardientes cuadernos el vuelo de su mano. El niño que subía por el estambre rojo del verano para contarte ríos de perfumes, cabellos rubios y país de nardos. Tu niño preferido, si lo vieras, es el alma de un ciego que pena entre los cactus. Es hoy el otro, el sin reír, el pálido, rabioso jardinero de otoños enterrados. Y sabiendo esto lo quisiste tanto, lo acostumbraste al mar, al sol, al viento, para que hoy ande respirando asfixias en un pozo de náufragos. Para esta pobre condición de niebla, defendiste su luz de enamorado. Poesía, no quiero este camino que me lleva a pisar sangre en el prado, cuando la luna dice que es rocío y cuando mi alma jura que es espanto. Poesía, no quiero este destino. Llévate tus sandalias, devuélveme mis manos. El final de la historia lo dirán las estrellas y las hojas que cubren mi sueño sepultado.